Yeyi bafethu sebeqalisile ukungena kwisedla amaHawks sokususpendwe amaHawks ayi-3 and niyabazi ke bangangena abayeki, but ke apha andizange uzokhavara lo mcimbi lowo. Ndizokhavara icase kaPresident Cyril Ramaphosa necase kaJulius Malema. EkaPresident Cyril Ramaphosa yile nokwenza nephalaphala, Julius Malema yile nokwenza nokudubula esidlangalaleni. Hayi ke siqale ngikaPresident Cyril Ramaphosa. UPresident Cyril Ramaphosa bafethu seke balekele court uzama ukubloka lo mcimbi onokwenza ne-impeachment process yakhe. Hayi ke sebebhalelwe ke already ama-respondent ovuyo Ovuyo Zungula, yoni EFF plus i-ATM ngaba ama-respondent endiwabonile phaa kula document kabaneka President Cyril Ramaphosa. Ndaba nombuzo othi kanti ithini lento, ngobani nyani ababantu okumele into babona mabahambe ngomthetho, abanye abantu xa kumele into baba account batake accountability babhizi bona babalekelana nezicourt. Andiyazi bafethu uyawuzala Nkomboni. Ngapha besike seva into yoba u-advocate Mkhwabani i-foundation yakhe seyi-reporte lento yakhe even e-USA lento nokwenza iphalaphala ne-dollars zakhona. And usually xa kufakwa i-USA since i-dollar kuzeza ngapha usually abadlali bona ncam nge-dollars zabo kuvele ngene i-FBI qha ifie yami kulonto leyo yonke into yoba bangathi xa kunjalo umzelo bamele into yoba mele badile noPresident Cyril Ramaphosa udibane nabo sebethini sebeblackmailana noPresident Cyril Ramaphosa end up vumelana nama-deals angaqondakali phofu sesifake iSouth Africa ke ngoku engasa account A1. I'm very worried nje about that, but ke xa kubuya enye into engathi yavakala kwelacala ngizaphinde ndinixelela. Sibuyele kule case kaJulius Malema. UJulius Malema niyakhumbula mos into yoba uye wafumana enetyala for lanto yakhe yokudubula estadium. Xa kegqibile waze wagwetywa, niyazikhumbula nje izigwebo zakhona zino 5 years apho nama 20,000 nje ayi2 sharp ke. So yakhona into ethi ufuna kuyo appeal phi eHigh Court, nivele bamgranta ipermission yoba angahamba yo appeal isigwebo esi, but ukufunyanwa enetyala kona bayidecline into yakhona. Hayi ke ibonakala ngathi uyawazama into yoba maka aphile even lento yoba afunyanwe enetyala. Hayi ke kubonakala ngathi state sithe nje hayi lonto leyo upset. Into upset ngabafethu yinto nje foolish bubudedengu nje, otherwise bayikhabile istate siyikhabile lonto leyo sizayiva izathini because usengaqhubeka azame ezinye indlela. And then umcimbi nokwenza ne-appeal sisalindele ukuva kwi-appeal yesigwebo ke ngokuba ithini into yakhona iyawuzala Nkomoni. But nje as for le istate siresponde sathi nje ifoolish lonto ofuna ukuyenza. Phofu ke uMalema yena self unako ukuba nalo ulwazana lwalanto leya because kwayena zayifaka ivideo yakhe apho wayeke wathi yena self kwela side laseThekwini kunama bodyguards ngathi babedlala ngezibhamu, waze wathi yena uba ngabi ANC serious mayivulela ababantu abityala. So into nokwenza nalamthetho aware uba yawuzala Nkomoni asiyazi kukuthi ke ikhona ne-analyst ibizanywe nje ukubuzwa ama-loopholes wayo yonke lonto lena phansi koba ke phofu baye bachecka uba zeziphi grounds akanazo Malema in case ufuna uku-appeala even ukufunyanwa oku enetyala. Bazamile nje ukuzistayitha nje ama-loopholes nyana ngatathile, but ke ne-defense imile. And ndinayo into ethi uba la case kaMalema inobe ibingekho se-Eastern Cape iseGauteng bafethu inoba ngese ke qhashile asiyazi. We just saw two bodyguards of the ANC secretary in eThekwini, playing with guns in an environment which is highly, charged. We cannot afford that. If the ANC is serious about dealing with people who are killing people here, the first step will be to open a case against those ones who are caught right-handed on a video playing with